tuvuge ngo amen. Bari na ba pasteur ngenganye muze mutambo tugiye gutamba mu minota 10 ni mutambo. Bye.
Haleluya. Haleluya. Ese ukumvise ko mugenda ukumvise ko Yesu yoza mugenda nuko musa niba ko ndabona nukubasa nukubateye n'intego yabo bamaze kutubwira ko ndabona ko Yesu yoza akagira ngo du abawe
Ya. Bari mwabogenda bariko nabusiga. Nkari abatubwiye ngo yane na yamu ngo bubitse kwizera kwawe barakubitse. Kibari bipfu yane na yamu ngo barabanyabwenge kubu muhaye mubiraga mpaye bamwasiyeva mwoge barabanyabwenge bize bamenye batahuye bagenze babonye basa mahimba n'amatirimbuka y'amazoro n'amangwa keba bagize cyane mu bintu baba baruzinga barazinga bazinga abantu barabwira ngo kemuzu kwabayeho abantu ngo bande babohoka inyuma aho bamabohoka baragwira Imana itubabarire sabi babazi Imana itubabarire haya ukiara uchapanya ukiri farode ukiri ukumezi ukavuga ngo Yesu yoza woge numaraga wamuzakuga tu Yesu nazitore itore ikanisa ry'Imana muri rimzera ngo kanisa lake tulijengeni kanisa la Bwana litaishi naye Bwana daima. Haleluya! Haleluya! Bila wewe Imana tigira ukuboko kumwe naho kana babyengo kumukomera. Imana igira amaboko y'umwe kandi yaraguhaye. Hari kutageze da. Haleluya! Imana aho twahereye gushuku dukungutiriza dukungutiriza ngo ariho muza turi imbere y'Imana ngo njoni muone ngo Yesu yumwema hari umwanditsi umwe wanditse agatabo k'amaraba ngo iyo ndirimbo ngo yaririmbwe buri munsi ngo Henoki ngo Imana itanga ubushuhuda mu ijuru yiwe apana yindi muzamutanga ahangaha mukamusiga ngo genda uri mwiza kandi mwarimo muzukuru ushuhuda Henoki ngo yavuye mu ijuru ngo Imana iramuhamya mu ijuru ngo imanukana n'ikorari bien ihagaze neza. Haleluya! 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 Akaturangiza ko nyingene. Haleluya! Niho yaririmbye kakaririmbo muza muririmba nawe mugasigara mpamvu bafuza kuza. Asubuhi ninaamka na
Haleluya. Reka turangize. Wakoze cyane. Imana imugishe. Shimiye arabera mu mutima. Dahawa. Bwana sifiwe. Imana ibahe. Bwana sifiwe. Tugiye kuganiriza ku mwanya muto. Iriya ni tuti. Ese kushira. Nimakoke. Ya. Tukiwe. Abantu barakara. Baratarana. None se tuvuga igitaramo cya Filipo. Filipo ni bari hano turavuga Filipo w'ijuru. Umugabo wataramye Imana mugezeyo. Haleluya. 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 Dusome igitabo cy'indirimbo. Tuganira ijambo rivuga ngo ngwino turebe. Nimba uriho, nimba wariyandikishije, nimba waremeye, nimba uhagaze neza, nimba witeguye kugenda, itorero rizagenda muri iri nzira byo rizagenda. Wewe uguza wama wiha ngo nukuri kwima ukamurahi ukuri kutari mu mutima. Ngo ariho bakwemera umasika wa ngo ariho bakwima ukazana n'urutoki n'indoke reka je mu zirandika ukazinyuza gabuto ngo ariho bakwemera nyamba tugiye kuganira muri ngo ngwino tugende usigara ariko turagenda se gusa gutyo umeze gutyo urajana na haleluya haleluya yo haleluya musomyi mwiza na gusomye umetujane gahoro ni tugera turahamye Mwese Pasteur hano. umuyasi ibice bibiri murongo w'icumi murongo wacu. Umukunzi wanje atangira kuvuga arambira ati haguruka mukunzi wanje mwiza ngwino tujane. Haguruka mukunzi wanje mwiza ngwino tujane. Warangiro murongo warangiye tukomeze. Komeza. Dore itumba rirashize imvura imaze gucika. Uburavyo butangiye kurabya kw'isi. Igihe cyo kujwigira kw'inyoni kirageze. Kandi ijwi ry'intungura ryumvikanye mu gihugu cyacu. Mutini weze imbuto zawo z'umwima mbere. Kandi inzabibu zirarabije. Impumuro yazo nziza iratamye. Haguruka mukunzi wanje mwiza ngwino tujane. Numa yanje we uri imitutu yo mu rutare no mu bishubiko by'ibihanamanga. Reka ndebe mu maso hawe numva ijwi ryawe kuko ijwi ryawe ari ryiza n'uburanga bwawe bukaba buhebuje. Mudufatire ibyana by'ingunzu mudufatire ingunzu bya byana by'ingunzu byonone uruzabibu kuko inzabibu zacu zirambije. Mudufatire abanyantegeke batatubuza kugana mudufatire abanyantegeke n'abadhaifu mutubafatire batadukurikira batatwanduza bareke tugende. Umukwe yaje umukunzi wanje yaje arankunda naje ndamukunda. Haleluya haleluya
Yesaya 3:2. Tandatu na kabiri umurongo wa mbere. Yego. Kugurukundo ngundi Siyoni. Kugurukundo ngundi Siyoni. Sinzatuza. Sinzatuza. Kungombi Yerusalemu. Sinzaruhuka. Sinzaruhuka. Kukoza ubwo gukiranuka kwaho. Kuzatambika ko gutambika k'umuseke. Kuzatambika ngo gutangaza k'umuseke. Agakiza kaho. Agakiza kaho. Kamera nkitabaza ryaka. Kamera nkitabaza ryaka. Manuka tugere. Komeza. Yego kabiri. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe. Amahanga azaguruka bane gukiranuka kwawe. N'abami bose bazabona icyubahiro cyawe. N'abami bose iyo batwarira bazabona gukiranuka kwawe. Maze uzitwa izina rishya. Uzitwa izina rishya apana rihimbwe n'Uwiteka. Uzitwa izina rishya apana ry'udusiriro. Hange na siriro. Haleluya. Amen. Uzitwa izina rishya rihora ribonye neza cyane. Aravuga ngo nta wundi urizi ngo keretse wowe ubwawe kandi si ibyano ku isi byo yohana wowe. Haleluya. Haleluya. Uzarihamba wowe ubwawe wenyine umwe wenyine kandi nibyo si ijuru rizaguhamagaramo. Rizakwisa Tomaso na Ana ariko Ana na Semariza. Dikwite na Semariza amaze gabapfurero bagana ngo kasigwa tuzoba gasigwa. Ese harumana ukurira kuri gasigwa niba karikurira akazagera hehe? Come usome shukia. Rihimbe n'Uwiteka. Rihimbe n'Uwiteka. Umurongo wa gatatu. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza. Riri mu ntoke z'Uwiteka. N'igisigo cy'ubwami kiri mu ntoke z'Imana yawe. Tuzongera kwitwa intabwa. Tuzongera kwitwa intabwa. N'igihugu cyawe kizongera kwitwa umwirare. Naho utuye ntiyazasubira kwitwa umwirare. Ahubwo uzitwa inkundwakazi. Uzitwa inkundwakazi. N'igihugu cyawe kizitwa amashyi. Abaza batangiraga kwita abana nk'abanyankundwakazi mugashaka maze bahera. Aho ni sawa. Aho ni sawa. Aho ni sawa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Apana ya mazina muzamuzana mukitawani ngo Diane cyari kigirwaba. Cyo muri Efeso. Tumana twitega kumwana ngo mama Diane. Amen. Kuko umusore arongora umukobwa. Kuko umusore arongora umukobwa. Abahungu bawe bazarongora. Kandi kuko umukwe anezererwa umugeni. Kandi kuko umukwe anezererwa. Imana yawe izakunezererwa. Niko Imana yawe Imana datarurema. Imana yakurema. Ukaba wayisubiraga niyo nashatse kwinjira. Imana yararemye none nawe usigaye wamubwira ngo haga ngo reka ngire none Imana igasa naho yagize zira. Wewe ugashaka kuzana nka muri original ngo nubye ngo niko nari nzi ngo ni kwisi yayi ngo ni kwisi yayi ibihe bizashika ababinga hinduke abantu benshi bazibagirwa ya jambo ifatiro
yavuze ngo umukunzi wanje mwiza we ngwino tugende. Igitabo cy'indirimbo kiza kivuga hejuru y'umukwe n'umugeni. Kiza kivuga hejuru y'umukwe n'umugeni. Umukwe arahari ariteguye kandi barambaye yambaye neza kandi we ntakandi adashyiraho ngo avuge ngo pirate papa iba yiteguye kandi yambaye neza n'abajya bamwambitse ubusa ngo nibamubona akabereka n'inkovu zo mu biganza ngo bazamuboroge bazaburuga bamenya yuko ari Kristo w'ukuri kandi inkovu z'imbere azaza zikiriho kandi abacu uwe bose bazazirezererwa ahubwo Mana we mukunzi wacu we ngwino tugende. ryo ni ijwi ry'umwami Yesu. Yesu azoza azaza kujana we abatuye muri isi azadukristo urupfu tuje kubana nawe mw'ijuru. Hosiyana, Hosiyana, Amerika. umukunzi wanje mwiza ngwino tugende. Dore itumba birashize imvura imaze gucika uburozo butangiye kuroza ku isi igihe cyo kurwigira kw'inyoni kirageze kandi ijwi ry'intungura ryumvikanye mu gihugu cyabo. Umutini we n'umutoza w'umuntu yavuze neza. Amen. Igihe gituma ataraza adahayaza ururimi rwose aracyari kugira gute aracyari ko anayita moja moja Yes. aracyari kuhamagara umwe gusa moja moja baba babiri mu kamuzimu ngo biracitse. Mu gitabo cya Daniyeli Bibiliya ivuga ngo aza kuri icyo ashatse ngo mu ngabo zo mu ijuru ngo nizo minsi gatwe tukaboroga tukamuza induru ariko aba yakoze icyo ashatse kandi ndawuze umubwira ngo si ibintu biki wakoze wo mu ijuru se cyangwa wo mu isi twebwe n'ukurira no kuboroga gusa bazaboroga bamenya itumba ryari rishinga birasobanurwa ngo n'ibyaha uvuye mu byaha. Niba urimaze gucika n'ibyaha ufite kuri za ngeso mbi ibyo kamere mutazikurwa na reka. Uburozo ngo bari butangiye kuroza ku isi n'icyaha umwuka wera aho yinjira muri wowe ukaririmba kakaririmba mu mwuka wera wo kudacogora ngo niba uje undagira neza ngo kandi niwe uje unyuka. Haleluya.
ndakumbuye abandi bagisize ndakumbuye ijuru ndakumbuye amen umusegutangiye kutamika weruye ubishima umusegutangiye kutamika ugiye guca abasoma bagatandukanye bakomera kuboko kw'amari badutegereza abazaba baratandukanye bakongera kuboko kw'amari badutegereza mu basaza umunsi w'ihumure izo nizo nyandiko zariko zirwingira umusomyi mu gitabo cy'indirimbo ibice cya gatanu umurongo w'umunani yamwe mu bakobwa b'i Yerusalemu ariwe y'isi nimusubonera zanjyanje kabahume nayo nabayuza abana b'imfura baguze imirage ya muzababwire kuko uko twarwaye indwara yitwa ngo ni umunezero mukristo rwageze baravuga ngo ayi ndarwaye wabakira umugabo urwaye umunezero mbega umunezero uzaba mukunzi wanje we ngwino ana na sada nimuze tugere Filipo na Tomaso nimwita tugende Naomi, Nagarolo, nimuze tugende Ibihe bizashika ababirayi
hawataingia wafanya machukizo ya kusudu Mungu hawataingia. Tazama mji ule wa mbinguni utukufu wake Yesu. Kazi mabiti. Na uzarane
sarandi wera bazo ngo nduwiwe nawe nuwaje ngo ndamuzi kandi nawe barazi arasaka abagabo n'abakecuru n'abasaza biwe ngo barazi ngo abantu bashakaga kwikawusha dore ko abasaza babo bazanabikawusha ngo niki ngo bari bareze ibirego byinshi baravuga ngo niki gituma utajya kwa Sulemani ngo arababwira ngo uruta Sulemani arahari haleluya ngo niba twavuganye uruta Sulemani arahari wari ku nzu ya Sulemani yewe mukobwa ngo natapi gusa iyo kwa Sulemani yo ni urayize ngo ninka zibagwa igitondo kimwe kwa Sulemani zikabingoga uraha baramuryo ariko bana none urukura wa muntu uja kwa Sulemani uruta Sulemani arahari niko nababwiye haleluya ngo bamudibuka ngo dore ndagisa n'abandi bakobwa twaguze amavuta ngo yisige cyacisiga ngo amavuta mufate dore arababwira ngo ndirabura ariko ni mwiza ngo sama mahemarikeza inyenga mususa batikani nyiragacayo bagura umutima nobe kondora uruta Sulemani nduwiwe nawe nuwaje haleluya haleluya batata ninde abaye yatuye ni menene yarize tere kerere kibiraba arababwira ngo yaje nimuze murebe ngo barisuganye barifurika mungundi bajya bifurika si cyane kwega ibi bikesha imbago na birana bigeze nkaho naje mbese ya ngo bamubaza bati bavuze ngo nyamuko yaje haleluya turi kumwe reka gaturekera turi harekasi haleluya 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 yega mwazamanga ariko mufite ururimi rungana haleluya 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 bati yaje umukunzi wanjye yaje dore nguyu yaje ngo bakaza bisumbukuruza ngo bagakubwira ariyo ko tudahata umubona wa mukobwa we ayobonwa se n'abataza babona weza nguyu wanjye we ndamukunda mukunzi wanjye atuye ku misozi reka tujya mu ndirimbo zo mu rukerera zabandasike bamwe basama baririmba bari kumwe n'amaboko n'amaraso uzayohereza bari ku misozi yerade banezerewe ubwiza
Nataka kutwikorera nubwo twikoreye rutarato. Inkike zabo zubakishijwe yasi naho ururembo ubwabwo ururembo rwera n'imirimo zose zubatswe izahabu ururembo rwabo rwubakishijwe izahabu imeze nk'ibirahuri byiza. Imfatiro z'inkike zarwo z'urwo rurembo zirimbishijwe amabuye y'igiciro cyinshi y'amoko yose. Urufatiro rwa mbere rwari yasipi, urwa kabiri safiro, urwa gatatu kalkedoni, urwa kane samaragido, urwa gatanu sardonikisi, urwa gatandatu sardiyo, urwa karindwi krisolito, urwa munani ni berulo, urwa cyenda ni topazi, urwa cumi krisopraso, urwa cumi na rumwe urwa kito, urwa cumi n'ebyiri amekusi. Yohana yagiye kumureba
Amen. Imana kubona kugimanda neza. Soma pa. Kizi muri gitegera baye. Hano sana bwo kwabi. Ibona mubonye babe. Akumurezi namenye ngo nimbe. Namenye ngo wahe. Sengine twana baye guterana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tugira kuzari nyine basasa. Mende mani bari na. Nza kuri gitege. Nawo mano tukungana kwiba. Ajya warugeze. Kandi hibi. Ajya warugeze bajya mu pendo musara. Uzamuko ndamuteka neza bana.
icyubahiro. Haleluya.